January Taramathoi Tungda Manipur Government ki Council of Ministers ki marakta hongdo hongjin tawraba yai haina Congress Party manugi thazab yaba source amana phongdorakli Manipur na topa state singi apun literacy rate amadi nupi ki literacy rate hena wangin na bahona ba matau tai haina Chief Minister Ibobi na phongdokre Thawal Municipal Council na kuwan mamapam singda councilor na luching laga laitalai ra singi hak amat lehana BJP Manipur Pradesh na maral chirakli Amasung Oza Sana Zaba Memorial Lecture da Charles Darwin ki masu Suthang Professor Felix Padel na Human Rights ki matang lecture pikre Mayam kurumjare adom na yangbire bas Impact News ni ay okram somen ron hauji pungja aspaw bugi maru pausing miyam de pijari India ki awang numpuk state singi marakta Congress Party ki khwaidik mapangal kan Congress government ni haina panariba Manipur government ki Council of Minister ki marakta ahongwa ma lakpa yab ki pibam de lakle hana Congress Party manungi thazaba yaba source amana phongdorakle Impact News na phang pawa ma ki matung ina handak pangthokodorba municipal body ki Michael Singh ase hek loibaga hauzik leiba Council of Minister da ahong makhara lakpa yana leiri Party manungda lakadurba ahong basi Congress Party bu hena mapangal kankhat hanan ba pandamda satharak thawong ni hari hauzik leiba Council of Minister asigi manungda tampa ki minister ahum amadi singi hauzik minister oiriba ani ki famda hongdok hongjin tawrak pa yabi thajaba lai hari Party asibu hanagum mapangal kankhat hanan ba kidamak AICC ki president nasu reshuffle tawnan na direction ama Manipur government ta pirak pa lai krabane Congress ki MLA Singbu party da lengdana thamna bagidamag minister Sindok Sin gi thabak ase paikhataba yaraktabadagi AICC na paikhalakpani haina panari Manipur government na sahi mari minister pairaklaba Congress MLA amana lemhori bat sahi ama minister oidabada party thadok ningmagi wakhal lairoi hari ningsingba yabade matam kharagi mamangdagi hauzik lairiba Congress government ki cabinet minister singi marakta Sindok Sinjin tawnanaba Congress MLA kuntaret na AICC president Sonia Gandhi da khangan ba laikhrabane loinana MLA kuntaret ki manungda amada minister pirakbada yenaba yaudana yanaba haina AICC ki president Sonia Gandhi amadi vice president Rahul Gandhi da khangan kiba laikhrabane Human resource afagan na bahona bada government sector kaktanatana private sector ani punna thabak tawminaba mathau tai haina Manipur gi Chief Minister Okram Ibobina phongdokre University Grant Commission UGC gi makhada pangai hautal da leiba RK Sanatombi Devi Vidyalaya gi nauna saba indoor stadium sangaba gi thoram da Chief Minister na hai ki bada human resource afagan bahaiba se horen hayeng yenglaga kon tawge habi yaba thabak nate national level da Manipur gi atop state kharana literacy rate hiendun leiba se hengatna bahona ba mathau tai loina nupi singi mai haibi sang asisu hengatna bahona ba tangai fadaba ama oire ngasigi samasa sida nupa nupi anima sab manana thaudang lominari maram aduna mahairoi nupi masa singnasu matek sabu mioi amamam oina hotna ba loina na afab khunai ama oina hotna ba achau thaudang laurakani thajai haina phongdoki ngasi ke thorama de saruk ya ke deputy chief minister Gaikhang amna tungi afab yumbirel kya puthok liba oza singbu miyam ikai khunpham thoi haina phongdoki RK Sanatombi Devi College of Education ki managing committee ne sinura pangthokiba ngasi ki thorama du mari leinana Vidyalaya si ke sahi khudingi phongba sanarik pareng magazine su si minister na miyam da phongdoki loinana Vidyalaya si ki kunma thoi suba sports mita makok matang takrab sing mana mathum sing su yenthoki akoi government khaptana masigi daita masigi responsibility si yaroi private sector aduga government gi public undertaking lairiba mayam puna maksing sina health sector ga education sector ga se akoi ponna akoi hotna minadna lantham amaga loina na akoi na yohonningi ba target si achieve tawnana ba hotna bada akoi ponna hotna minaba tai ngasigi RK Sanatombi Vidyalaya College of Education tawbiri ba se I really appreciate Lakliba January ki tang taramathoi da pangthokodariba local bodies sigi mikhalda yengna se hana Congress Party na phongdokiba wafam BJP Manipur Pradesh na taramna okraba matung Chief Minister Okram Ibobi ki Assembly constituency oiriba Thawal Municipal Council na konma mafam singda councillor na luching laga laitalai singi hak mat lehana BJP na phongdorakli
ngasi nungthil BJP ki neta pa chuthek Labour Party office ta apangthoki pawgi mifam da party asigi state general secretary L Basantana low cost letrin sanan nabagiramak Thawal municipal council da thadaraki ba lupa koti taret lakh tara ni thoi lising tara mari council lauthokraga beneficiary singda akanaba pibagi mahutta council na lusing laga haina thoktuna leire India government lairaba praja singidam thadarak liba low cost letrin amadi housing scheme singi matangda RTI tharabus pakum Piraroi hana haiba ngamliba ase RTI Act English singani manga ikai khumna dabane housing loan gidama Thawal municipal council thadarakiba lupa koti taret lakh 13 yankai asisu aran mamongda sizinaram gani haiba singnab laire maramudana BJP Manipur Pradesh ke RTI cell na hayengda hauna municipal council amade nagar panchayat singda thadakiba cell kadaida amade karam matamda sizinaki haibado thigatlagani hari India da satnariba rules of law 2005 da pass tawkhiba RTI Act se Manipur da di paukhum phau khumbang amaroi haina haujik paleba incumbent sarkar adusu mahut minister honorable chief minister na pai riba Thawal magda da tawragadi atopa jaga da RTI gi phim kai oiram gadagi hebse ngasi media khudang da khoina wafum masi thamjabani Mangarak suba Oja Sana Jawa Memorial Lecture ngasi Manipur University ki courtroom da pangthokre Memorial Lecture ase Laikhatra Professor Oja N Sana Jawa ki humputara rak suba mapokum numit kamari lenana Oja Sana Jawa Memorial Trust OSMT na sinduna pangthokibane Thauramadu ki saruk ama oina saisak tapta aku CH amade Felix na protest rhythm saiba isayamasu Laikhatra Oja Sana Jawa da kudol tamki Charles Darwin ki masu suthang anthropologist and the activist Professor Felix Padel human rights and self-determination as perspective of real development hai hiramasida lecture masu piki I wanted to say, that actually activists need to be given a place in academic spaces. It's very important that academics may choose or choose not to take up positions on issues, but it's very important that it's not seen as too controversial to do that. That we all should speak out when the time is right, and especially academics who go very deeply into subjects. It's our duty to speak out when we see something happening. So the main subject I'm speaking on is what is real development? Memorial lecture aduda Manipur gi mapani gi delegate kunthra na saruk yakhi loinen Oja Sana Jaubana Manipur gi khunai asigi issue kaya da warosin purun na bhona bada lauki thaudang singbu ning singbu oina sahi khuding gi memorial lecture asi pangthok pani ana OSMT gi managing trustee AS Evol na paumi sing da fongdoki Oja Sana Jaubaji mayamna oja haiduna akoina yam nungsina loinagiba tongan Manipur gi issue jing matam gi thokpa thaudo wa thoksingda oja gi adugumba yamna intellectual intervention haigadra adugumba oja na matam gi puthorokpa formulation mayam asina Manipur khunai gi asaw issue singda akoida yamna mateng oiba aduga akoi gi sana singna akoi phurup singna hingminaba aduga akoi puwari gi asengba saktam aduga akoi tungda lakadawriba Manipur gi future mayam sing asi mayak sengna ojana thambiramba aduga mayam sing adu ningsing baga loinana ojagi memorial lecture asi pangthokpani Punjab ki Jalandhar da ve first year tamlibi Manipuri nupi masa ama Delhi da koiba satpada black foreigner ahumna nupi oibi izat mangan biram lehairi Thaudok adu senaba Manipuri nupi ani yauna senariba black foreigners sing adu Delhi police na fagat krehari Thaudok singarang December 15 gi numidang da Delhi gi Dwarka mot ki Dandi chok ta laiba flat amada thoki benhari black foreigners sing adu de Naucha Rudo Charles Ise zona chai kuntra homdoi Timothy chai kuntra mari amade Sunday chai kuntaruk nehari Excise Department da Manpower Infrastructure na singbagi award mayam laibana maram oiraga mathau fazana pangthok pada pan oira hana Excise Department Assistant Commissioner Kaisham Joy Kumar na fongdokre wafam ase magna chaliba chahi asigi April tha da gi hawraga December tha fawgi manungda Excise Department pagalakpa use sing amade achievement sing paumi sing da uthokpagi thawram amada fongdokibane Magna Makha Taraduna Excise Department da Puna Sanction Post Satret Subna Mari Laigadabada Subnataki Staff Samri Yankairomna Mathau Tauri Masigi Mataktasu English Singani Tarataruki February Thada Staff Nifumuk retired Taukikadabana Department Asi Hena Sokchil Lagani Hari Lakaduri Bachahi English Singani Tarama Panamadi English Singani Kundadi Staff Humputara Dakina Marifu Paubugi
percentage retired satkhigadabana department asi amuka hena mathau tawba ngamlaroi hana Joy Kumar na makha tarakli Manipur ki manung excise department ki check post puna kunthra mapal lairi check post amamam da yamdrab da personal kunmuk darkar tajarabasu department asi strength watpana personal taruk mukna mathau tawri hari Manipur Liquor Prohibition Act 1991 laikibada defense amadi customs ki natana yu yonba madi yu pu bada excise department faaduna lakli Joy Kumar na makha taraduna chaliba sahiya sik April thada gi haurga December tha fabu gi manungda yu yonba madi yu pu bada gi punna lupa lak tara manga listing humpuni thoi satred revenue oina government ka khre loina case listing ama chamri yankhai mapan register tawkhre hari Defense amasung paramilitary dagi excise duty ki license oina punna lupa koti taruk lakh humputara mapan listing yankhai mapan subna marifutara nipan khongbat laga government revenue oina ka krehana Joy Kumar na makha tarakli masigi manungda country made liquor liter chama humputara manga Indian made foreign liquor dana bottle chahum humputara manga fagat ki ngasi ki thoram adu mari lena department asena fagalak ba using adu paumi mayam gi mamangda mai thaduna mangan ki Excise gi employee mayam singsi gi age factor na tawning ba thabak leiraga su kitang handharapa hojik thabak khara phajana tawriba mayam si koi dying harness da lakhiba mi kunthra nifu amuki strength tuga akoi gi ariba mayam singsi ga kokhallaga loina raga koina thabak tawuni excise department sida ngachi phangiba revenue se akoi gi 15 lakh se double hen oigadabani anova requit kumba koi naha yang yawgumba leiragadi vehicle nukal loin piragadi yam afaba Manipur gi excise department ama oiba yamani NRF na cinema hall da thamlib athing ba se miyoiba gi minungsi yengbiduna hall da thabak tawjari ba sinmi sing amade hall gi tengbang hingjari ba punamaki yengbiduna athing ba se komthop yo na United Cinema Hall Proprietors Association Manipur na cherol amada appeal tarokli English singa chapan kontra nipan gi December kunmapan gi kontra fawa pangthok kiba singa mipam ngasi all India Trade Union Congress Manipur na sinduna humputara taret subaning sing thoram BT rotleb irawat vavan da pangthokre thoram asigi saruk amawaina lamyan mahizam irawat ki mafam daikat lekat tamki loinana All India Trade Union Congress Manipur na thengna ba loinana pangal sagat pat sahi amasung na sathagada ba campaign su haudoki ngasi ki thoram da All India Trade Union ki President Secretary All Manipur Road Transport Drivers and Motor Workers Union ki President All Manipur Newspaper and Distribution Association ki President All Manipur Anganwadi Workers and Helpers Union ki President yauna lup sangstan kaya ki miyoi sing saruk ya ki प्रजा खंजब सभा लोग भोटना प्रजा की शासन तौबा आइन सभा लिंखत मीन्स ngasi leirib assembly ase ngasi leirib thak asida puruknabagi wakhalon si irapot na sok kunthra nipan gi December tarik kunthra da ngasi numit asida lauthokhiba madugi fall amani haibada haiman bathoklo All India Trade Union Congress Manipur na handaki chaliba chinga mi pham ase masdagi hauraga chahi machupna khoi sinmi singi lomi singi makhan kya gi thengnari bu khudong thiba kya singse ko naba khoi struggle kya tonla warep lore Thasi ki kunma panda thazabi ya pau magi matungina Bishnupur District Police Commando mani tarani to isu Bihar Regiment ki apun team mamana malom area da thibo magi thabak sathab da pripa ki kadar ni hab miyo yama fare na police department ki PRO na thadrok pa role amada kangalakli farab miyo edudi thangmai ban hizam laikai da ki R Songsing Koireng alias Totod sahi kunipan apok palai khidraba R Kasung Koireng ni ma ki mathakta case ama Nambol Police Station da thangat krahari Pong lambi ga mari lainana numit kharani ki mamangda Manipur University ki Assistant Professor Dr. Priyo Ranjan na pong lambi ki matang da hauri hiyo se dukan phammiyo khara khaktan hau hiyo ne hana phongdo ki wa famado yaning de hana aporampat Jenims Gate manakta leb Foundation for Rural and Urban Development Manipur ki maikai da ki phongdo rakli Foundation asigi President Alaikuram Tomuna Fongdora Kibada Hospital asigi Casualty Sangfam Gate Mayada Nauna Parking Ohelak Libasina Atu Akai Anab Purakpada Kudong Sadaba Kaya Mayok Nahale Hospital asigi Mamang Tang Basarukta Anab Pusin Mayaba Mawong that Lambi Masama Patpin Raba Matam Kyagi Mamang the Taknaduna Lak Babuna Government Asina Tabi Draga Zenims Manunda Madam Sadana Parking Ohelibasi AMC Agi Niom the Yaubra Zenims Kaktana Nalaga Akoy with the Lady Lambi Soroki Fium Ngasi Forward
पालिब गवर्नमेंट असना हन्न येंगबिदना थमलिबा से अकोइबद लेरिबा प्रजा अमदे इम्फाल ईस्ट की मियाम से गवर्नमेंट करम मियंग येंगलिबनो जेनिम्स की अकोइबद लेरिबा मियाम थेंगनरिबा अवाबसिंग असे मरि लेनबा अथॉरिटी सिंग मियंग चंगबियो हाना फोंदोरकी अखोई नोंगमागी लेब प्रजा को अदुकी मतिक हंदन येंबो वारा अदुगा किलोमीटर अनिबो फादना ममांग थंबर जाय टीवी तवरागी ममांग दसलिबा अदगी वाटर सप्लाई की मनिंग दोरिबा पुलिस की ना ममांग ओइबा मयाम लेरिबा लंबेन सी सही एनुम सोरेस की ममांग दैना हाइजेखिबा लंबेन जी खितंग नुजु थलादी जिप्सी तंखाई योरनी मसिगी ड्रेन सेमी बसिबो एमएलए सिना सेम दोरिबा मरि लेनो सेमी दोरिबा अथु मतमदा नोंगमागी की प्रजा सिंग येंगगा अथुम सेबियु पोनापाट कोचिंग तकिना कोंगैथेन ताब लंबियन मते खरसी कोमा योको यारकतोरे मसिजों तंग गिंजिनबियु सदुसिरु वाटरफॉल की अकोइबद मोटपगी चांग हेनगलकपदगी वाटरफॉल असिबु येंब लाक्लिबसिंगना सान थक्ननो पोलम सिंग पुचिन यारोय हैना सदुसिरु विलेज अथॉरिटी की चेरोल अमना खंगलकली वाटरफॉल असिगी अकोइ मफम सिंगदा जोआर सानबसु यारोय हैना चेरोल असिना मखा तारकली मियोय अमबु मसागी इमुंग मनुंगदा हाटपनी हाइबगी वाहुदा इमुंग अदुगी युम मरी पुन्न मै लेकाइगी मियोसिना मै थादुना मांगनख्रे थाउदोग असे इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट की लमलाई पुलिस स्टेशन की मनुंग चना लेबा अतखेल ममांगदा ngasi नुमिदांग वारम पुंग मंगारोम ताब मतम थोकिबने लाइखद्रब मियोय अदुदे टेंसुबम प्रेमानंद चाहि कुंतरेट अपोको मोहिंद्रोने निंगसिंग याबदे प्रेमानंद की असे भागचांग सलिब था असि तांग कुनमा थोगी नुमिदांग पुंग तरेट मखाइमुक ताब मतमदा अतखेल ममांग सिंग खलाउबीदा फंगकिबने थाउदोग असिगा मरि लेनना सेमखिबा जेएसिना प्रेमानंद हाटपदा सेनबा मियोसिंग पुथो ओइना खोंजंग संगसिनदुना लाकपने मियार असिगा मरि लेनना पुलिसना लेकाय अदुमगी मियोय मंगा फागतखिबसु लैख्रे मियोय मंगा अदुदे कैसाम थौरेल सही कुनमंगा लौसांगबम अबुंगो चै कुनिपान अटेंसुबम बावी सही कुनिथोय फैरोजम नबा चै कुंथ्रा तरुक अमदी युमखाइबम अनिल कुमार चै कुनमरिने मखोई मनुंग टेंसुबम बाबीदी प्रेमानंदगा मचिल मनाउनी नुंगतिगी फोंग पाउचे सिंगदा हयेंग डिसेंबर की तांग कुंथ्रा माथोगी नुंगतिल पुंग अनि फावगी मनुंगदा इमुंग मनुंगना प्रेमानंदगी असि भागचांग क्लेम तौरद्रबदे गवर्नमेंट डिस्पोज तौगनी हाना अफोंगदोरकपदगी ngasi नुमिजुंग मतुंग पुंग तरानिथोय मखाइरोम ताब मतमदा लेकाय अमदी जेएसी की मियोइसिंग लाक्तुना लमलाई पुलिस स्टेशन थोमजिंदुना मियाप पुथोक्त्रिब मकै असि भागचांग डिस्पोज तौब यारोय पुलिसना फाजिनखिब मियोय मंगागी मनुंगदा मरा लैतब मी थादोकदबनि हादुना खोलाव कया लाउखी तुंगदा जेएसी की म्यूट खरगा लमलाई पुलिस स्टेशन की एसडीपीओ गा उनदुना वारी सानाबदु नुंगथिल पुंग अनि मखाइ फाव चथखी मदुद पुलिसना मियाटपा मदि कंफर्म ओइरे अतैना हयेंग कोर्ट पुथोलगा थादोरकने हाना पुलिसना थाजब पिरकी लोइना हयेंग नुंगथिल पुंग अनि हेलबसु हक्चांग डिस्पोज तौरोय हारकपदगी यानाबु पुरकी तुंगदा लेकाय मियाम सेनर बिमि अदु कानानो हाना जेएसी की मियोइसिंग तक्सिलखिबगा लोइना प्रेमानंद हाटपद सेनरी हारिबा माकी मसिल मनाव सिंग अमदे प्रेमानंद की युम लेकाय मियामना मै थाकी मै कन्म लाको फेयर सर्विस फाव लेकाय मियाम संगन खिदे जेएसी की कन्वेनर युमखाइबा गौतम ने इंपैक्ट न्यूज फोंदोरकपदा जेएसी की माइकैदगी असुगम युम मै थाबगी थौदोक असे लेकाय मियाम द तौबिदन हाइजरबसु मियाम की असाउबना हेन खिदुना थौदोक असे थोकिबनि हारि ओसी साहिब अदगी एसडीपीओ नसिबा मयाम से कोई एसपी की कई नॉलेज लौजरगा कोई मेन सस्पेक्ट्स अमदी कोई यावरे खोना फारिबा होजि पुलिस कस्टडी लेरिबा मोय मंगा सिमन द मेन सस्पेक्ट अमा यावरे अतै तै सिंगति मरा लैते हना दवा हाइबिरपा मेन सस्पेक्ट से अतै अतोपो रमद्रे विक्टिम जी की फैमिली की हेक मनाउ नुपा कोई ती बबी ना हारिबसे सि वरमे मयाम की मोब से कोई न थिंग मंगा मोदे अदना चिंगमंग मोगदबदगी मोय युम से स्माइना थुगायना मै नुं थाबगी कनो से चथरपति मपाजिसु होजि फौदी डिस्क्लोज तौदरी अदबो मेन कनो से मास्टरमाइंड सि माना तौरंगनी हाबगी कनो सस्पेक्शन लई ILPS की खोंजंग मरि लेना सही सी अगस्त 19 दा मोरेदा सत्खिब रैली अमदा थोखिबा थोनिंग थौदोक अदुदा अमांगता नंगखिबा सिंगी कंपेंसेशन ngasi MLA दी कोरुंगथांगी खुथांग द DC चांदेल गलोनेना मोरे की ट्रेड सेंटर की कॉन्फ्रेंस हॉल दा यंथोखरे लुपा करोड़ अनि गा लाख 138 की कंपेंसेशन अदु पुनमियोय साम 13 दा फंगनखी मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली ना इंग लिसिंग अनि 13 दा पास तौखिबा द मणिपुर कंजर्वेशन of Fedi Land and Wetland Act 2014 athu matamda thabak to on thu waina Maitai International Civic Action Network mikan gi maikai digi thamlakli
हिरम असिग मरी लेना मेकन्ना आइब चेरोल अमद इम्फाल वेस्ट की डिप्यूटी कमिश्नर निंगथौजम जियोफ्री की खुथांगदा चीफ मिनिस्टर दा पिसिनख्रे पाउमी सिंह उनामद मिकन की चीफ कोऑर्डिनेटर अथवा मैतेन फोंदोरकिबदा स्टेट गवर्नमेंट लौफम कन्नन बाहायदुना पास तौकिबा मणिपुर कंजर्वेशन ऑफ पेडी लैंड एंड वेटलैंड एक्ट 2014 अथु मतम थबक ओंथोकपियो मदि लौफम योनबा मदि लैबदा अथिंग थंबियो हैना अथौबन फोंदोकी अखोइना हाइजनिंगिना अखोइगी चिंया तमयादा फज फज मफम क्या लेरी मफम क्या हांग लेसिदा असिगुंबा इंस्टीट्यूशन अदगी सरकार की कंस्ट्रक्शन मैम से होंजनबियु सरकार की कंस्ट्रक्शन अदगी सेम साबगी थौरांग मैम अखोइगी लबुक चथगद ओरगदी मसी तोकपिरो तसेंगदि अखोइगी मिकन की साइटगी हाइजनिंग से अखोइगी हारिबा एक्ट से मणिपुर कंजर्वेशन ऑफ पेडीलैंड एंड वेटलैंड एक्ट 2014 से खुदक्ते इंप्लीमेंट तौबियु हाइबसिने अखोइना मैम थमजनिंग अखोइगी सरकार की माइकेदा थोंगजू असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी के एमएलए थोंगाम बिस्वाजित अंगसी मा की मफुदौ थोंगाम साहौ सिंह मेमोरियल ट्रस्ट की मिंगदा मा की मरनाई पैसाना असेंबली असिगी हल ओरबा सिंग दिसंबर थागी ओल एज पेंशन यंथोखरे ngasi ningom thong manak tale thongam beswajit ki yumda ayupung tariatagi hauduna all as pension adu yenthokpa hauki all as pension ase hauki pasai english ani taramari ki jun thadagi assembly constituency asigi miyam da piduna lakpa ga loinana sahi yankhai manga gi mathak laibi ahal oirab nupi sing amade sahi humpu gi mathak laiba nupa singda thagi lupa sani gi senfam pension ase da piri अमसुंग डिसेबल सिंगदा था थागी लुपा चमंगा की सेंफम येंथोकपद नतना मरपुर रोइब लाइखेदरब नुपी सिंगदा सही यांखै मंगा सुदरबसु अखनब पेंशन सिंग पीरी गवर्नमेंट की मियोय खुदिमक ओल्ड एज पेंशन पीबा ngamdaba असे दा असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी असि की अहल ओरब सिंगदा मतेंग पांग ओना एमएलए टीएस बिस्वाजना मा की मबुदो की मिंगदा सेम के बट्रस असि की मिंगदा थोंगजू असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी की अहल ओरब सिंग द ओल्ड एज पेंशन कार्ड अमम साबिदुना सेंफम सिंग असि येंथोकपन हेना थोंगजू असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी की एमएलए थोंगा बिस्वाजित की पीआरओ एन सुरजित इंपैक्ट न्यूज द फोंगदोरकी लेबाग असि खुंगंग लमदा सोथरब मियो सिंग द डिजिटल ज्ञान लौसिंग लेहननब अमदि डिजिटल लिटरेसी मिशन की मखादा कानब फंगननबगी पांदम नंगसी थौबाल की लाइसांगथेम अवांग लेकाइद लेबा सेमरोक न्यू हाई स्कूल दा डिजिटल ट्रेनिंग सेंटर अमा हांगदोखरे हैना सिरोल अमदा खंगलकली क्लास 9 अमदि 10 दा MIL की महुत अल्टरनेटिव इंग्लिश ओइना तंब यागनि हैना था सिगी कुंतरुकता बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन मणिपुर थोकी बस्तेरोल अदुदा समम नब लेखिबा अदु मखाताना लैतन न भाइदुना अल्टरनेटिव इंग्लिश की सब्जेक्ट असी स्टेट असिगी येलंगोइदगे लेरकलब शेड्यूल ट्राइब की माहिरोय सिंग खक्तना लव यागनि हैना बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन मणिपुर थादरोक सेरोल अमदा खंगलकली खुनाइलोन फिल्म्स प्रोडक्शन मणिपुर पुथोक सबा फिल्म कंगलई सनुरा ngasi singmairong da होटल क्लासिक ग्रांडी दा रिलीज तौखरे फिल्म असे जिनेता सिंहना पुथोकपनी अमदि बीएस गुप्ता लाइस्रम ग लोइना गणेश श्याम डायरेक्शन पीबने ngasi की रिलीजिंग फंक्शन अद सोशल वेलफेयर मिनिस्टर एके मीराबाई अमदि प्रेसिडेंट फिल्म प्रोम मणिपुर एल सूर्यकांत शर्मसु सरुक याखी समाज असिदा पीरिबा अखोगी मेसेज असे यामना नुंगाइबा अदुदगी यामना हेना लैरिबा सोसाइटी सिगी लैरिबा मायोन असे अचुम्बा मायोन दा पुरकपा ngamnabagi damakta koi honaba tabani film da yaure haiduna mayamna biyeng nungaitana yengbibagi wakhalon thadokbiba makoi bu hena thongna hapiba sumain tawdana akhoi masengi marakta ngasigi society sidaida afaba tangdu leitaba yamna watta padaba nungai yai लमदम अमा वेरंगनबो होनबदा अखोई खुदिंगमकी थौदांग चंगी एलएस फिल्म प्रोडक्शन अहानबो नमियामना खुदोल तमगदरिबा ममी कुमहै मनी ममो हौनबी मतुंग इना ngasi खुराई सजोर लेकाय तेनसित लंबीदा लेबा लाइसांगथेम याय मगी संगायदा याय फथौनी थौरम पांगथोखरे बेम्बेम प्रोड्यूसर ओदना पुथोकद ममी कुमहै मनी ममो असिगे स्टोरीना कुंजोने लिरिसिस एडिटर मदि डायरेक्शन अजित निंगथौजानी ममी कुमहै असदा गोकुल सदानंदा मंदा बला रतन लाई श्याम किशो ललिताबिन सिंगबा सिंगना ममी कुमहै असिगे सकम लोई सिंग ओइगदौरी मणिपुर स्टेट योग एसोसिएशन के सेक्रेटरी नोंगथोम इबोलना मणिपुर
अकन में योग इहो लाक्लबसु मियामने योग गे नुंग योब आर्ट खंगदना सानरबदि कानब फंगम लोय हाना फोंदोरकली ngasi Manipur Press Club ta apawmi singa unabada evolve namaka taraduna yoga haibasi haujikti integrated yoga therapy haidana satnab haurabani yoga takpi tambirba miyoi singsu yoga gi maramda fazana khangba haiba mathau tai phongdoki miyoi ba amana fibam luna narab kana yoga tawbada khara na का हेना कानब फंगब ngamloi haksangi fibam soktringai da yoga tawbi hogda badhana evol namaka taki जोगी मपुंग फाना बिदमतदी अखोई यामना क्वालिफाइड ओरबा जोगी लमदा थेरापिस्टा अखोई पोस्टग्रेजुएट लोरबा एमए जोग लोरबा पीएचडी लोरबा कयाम अखोई थोलई अदुगमदि नेचर क्योरदा डिग्री पाइरबा कयाम अखोई जोग मणिपुर स्टेट जोगी सोसाइटी मेंबर ओइदना अखोई तौमिनरी हाइरबा सिंगसिगा जॉइंटली पुंजन मिनरगा स्टेट लेवल्सदा जोग सिगी पॉपुलरिटी हेना चखटनबा पाक्थोक पाक्थुरु खनमिनसी हौजिक सानबगी पाउदा कुंथ्रा मतोय सुब एन हजारी अमदी डॉक्टर एन टोम्बी स्टेट पोलो टूर्नामेंट की ngasi इंफाल की मपाल कांगजिबुंग सानकिबा मैच सिंगदा केएम राइडिंग सी सिंगजमई मणिपुर पुलिस स्पोर्ट्स क्लब ए अमदी केएम राइडिंग ए सिंगजमई अहुम माई पाखरे टूर्नामेंट असि ngasi हानो सानकिबा मैच अमदा केएम राइडिंग सी सिंगजमई ना कंगलेपाक पोलो क्लब लाइफम कुनोबु पांजल तरुक अहुमदा अदुगा अनिसुब मैच तना Manipur Police Sports Club A and Texam Polo Club pu Panjal Nipan Mangada Mighty Bapi Bangamki. Tournament Sigi Ahumsu match tana KM Riding A Singjamana Nongchupana Polo Club B Langjingbu Yamna Laksana Panjal Tarahumdo Yamada Mighty Bapi ki. Manipur Horse Riding and Polo Association gi Meyang Makada Tha Sigi Kuntareta gi Pangtok Pahoki tournament Sigi Hayek match ani sanaragani. Taret Suba State Level Moirangjam Rabichandra Memorial Open Football Tournament WFC Moirangkhom amadi Apamu FC Hairok ani mai pakre ngasi tournament asik ahan masana ki league ta WFC Moirangkhom na PLYVA ya school panjal taret amada mai tiba pi bangam ki bane ani suba league ta na Apamu FC Hairok na AYSWA asan bo panjal mari sinoda mai tiba pi ki bane M. Rabichandra Trust ki sentang makada Kiamgai Ideal Girls School Kiamgai Mayale kai da pangthok libu football tournament asida team kuntaruk na saruk yari tha sigi kundagi satharak libu tournament asid ki makata league match sing mathang sahi ki tang anida sanaragani. Kuntaret Subalang Thawal Kendra Football Tournament ki ngasi sana ke league match amada Crazy Voice Sajing mai pakre Sajing inat kanbal lufna sendona satharak libu tournament asigi ngasi sana ki mari suba league match da Crazy Voice Sajing gi sanaroi Farin na panjal ani aduga Jayant na panjal amaga chanchindona Salai FC Sajing mu panjal ahum amada mai thiba pi bangamki Team Tare na saruk yaduna tha sigi kuntareta ki chatharak libu tournament ase hayeng Hemanta FC Sajing amade LSC Langthabal Mantri Khong anina sanaragani. THYC Hizam Dewan Leka amade LTYDO Lalambungna ahan mini voiced under 35 kg football tournament ki a final match ta lamba taunaragani. Rising Knowledge Club Khoyathong na sinon thangban Tombisna Girls High School Khoyathong gi sanabung da chatharak liba tournament asegi ahan semi final match ta THYC Hizam Dewan Lekai na YIC Kaisam thungu panjal ani sinoda mighty bapi duna final changkibane amarom nanga sana kiba ani suba semi final match ta LTYDO Lalambung na Warrior FC thangmaibun panjal ama sinoda mighty bapi duna final changmangam ki hayeng nungthil gi pung ani tabu matamda final match sing sanaragani hari Taret Suba Endurance Cup Inter Nongmaibung Forest Side Football Tournament ngasidagi haukre Eastern Sports Club Nongmaibung na sinduna club asigi sanabungda ngasidagi pangtok pa hauki ba tournament asigi aham league match abanda VSFC Nongmaibung na Nick FC Nongmaibung bu panjal ani amada mighty ba pi kibane ngasigi tournament asigi haudokpa gi thoram da Imphal College ki associate professor RK Itosa amadi club asigi hanana amade hauzi thaupuriba miyoi kya ga loinana lamdam aduda pikliba sanaro sungu pungning thaugat pagaloinana iramdam asida afaba sanaro kya puthok pamjaba miyoi kya su thauram aduda saruk yaki
अनिसुबा प्लेट क्रिकेट टूर्नामेंट की कुंतरे सुब लीग मैच मदा थाव थांगमैबन माई पाखरे मणिपुर क्रिकेट एसोसिएशन सिंधुना लुआंग संगुम लेबा लुआंग पोपा क्रिकेट ग्राउंड ngasi sanakibा लीग मैच asida UCC uripokna toss ngamduna betting hana sanakibada apiba over kuntra yaudana over 15 ga ball marida wicket 10mak turaga रन कुंथ्रा मरीखक लौबंगमखी मसिगी पाउखुम मोइन अनिसुब बैटिंग सानकिबा थाव थांगमैबन अपिबा ओवर कुंथ्रा यौदना ओवर मंगागा बॉल मंगादा विकेट अमा तुरगा रन कुंथ्रा मंगा लौदना मैच असी विकेट मापन दा माई पाकिबनी हयेंग सानगदब टूर्नामेंट असी कुनिपान सुब लीगता TCMDC थोंगजु मदि YWC पासोय अनिना लंबा तौनरगनी Islamic Library Association सिंधुना मथंग सही जनवरी की तांग 13 तकी अहुमलक सुबह स्टेट लेवल ओपन टेनिस बॉल क्रिकेट टूर्नामेंट कैराव मक्तिंग अवांग लेकायदा हौरगनी टूर्नामेंट से सरुक यानी क्लब अमदि एसोसिएशन चिन कैराव मेजर इंखोल लेबा ILA की ऑफिस तकी अकुब मरोल खंगलब यागनी हारी तराउमदोई सुबह मणिपुर वेटरन क्रिकेट टूर्नामेंट कुकी स्पोर्टिंग क्लब लंबुलेन सेमीफाइनल संख्रे ngasi langthawal public ground sana ki tournament se arm quarter final da कुकी स्पोर्टिंग क्लब लंबुलेन टॉस ngamdura model club B singa makhabu betting hana sana hanbada over kunmapan ga ball of the wicket taram turaga run sam kuntrani thui lobungam kibani masigi paukhumda anisub betting sana ke कुकी स्पोर्टिंग क्लब लंबुलेन over kunmari ga ball ahumda wicket manga turaga run sam kuntra humdoi loduna match ase wicket manga da mai pa kibi ngasi ki match asida कुकी स्पोर्टिंग क्लब लंबुलेन के ऑल राउंडर गवर्नमेंट लुना लैखेद्रब सापम मनी सिंह मिंग कचबा मैन ऑफ द मैच की मना अदु फंग ngमखी मणिपुर वेटरन क्रिकेट एसोसिएशन सिंधुन सथरकलिबा टूर्नामेंट असिदा टीम 10 ना सरुक यारी चैंपियनशिप असिगी अनिसुब क्वार्टर फाइनल दा मथंग सही तांग अनीदा कसा रोड्स एथलेटिक्स यूनियन खमनाम लेरक मदि साइक्लोन थांगमैबन अनिना लंबा तौनरगनी मालोम मेगा हाई स्कूल ग्राउंड सथरिब थर्ड स्टेट लेवल ओपन चेस टूर्नामेंट की तरुक सुब राउंड लोइब फाउबदा आइस जेकीना पॉइंट मंगा मखाई फंगदुना पुनमकी मांगजिल थान चटले आर्मेचर चेस एसोसिएशन सिंधुना सथरिब टूर्नामेंट असिगी ngasi sanakib तरुक सुब राउंड लोइब फाउबदा आइस जेकीना ए सकिरतोंबी माइथियो पिदुना पॉइंट मंगा मखाई फंगकिबने वुसु एसोसिएशन ऑफ इंडिया ने सिंधुना चंडीगढ़ की पंजाब यूनिवर्सिटी द पांगथोकिबा कुनमरी सुब सीनियर वुसु चैंपियनशिप ता मणिपुर मेडल 13 मसिग मनुंग द गोल्ड मेडल 13 सिल्वर मेडल 10 अमदि ब्रोंज मेडल 13 लौखिबगा लोइनना ओवरऑल टीम चैंपियन ओइख्रे ngarang aroi benumita manipurna gold 13 silver mari amadi bronze mari lobangam nakalam ramda taulo event manipurna gold 12 silver nipan amadi bronze manga lawki amaromna sanso event manipurna gold mari silver ahum amadi bronze ani lawbaga loinana runners up title funky matanga swaida bulletin ase tension jadring gi mangoina headlines amuna thamjari जनवरी 13 की तुंग मणिपुर गवर्नमेंट की काउंसिल ऑफ मिनिस्टर सिंह मरक्ता होंदो होंजिन तौरब याय हैना कांग्रेस पार्टी मनुंग थाजब याब सोर्स मन फोंदोरकली मणिपुर अतोप स्टेट सिंह अपुन लिटरेसी रेट अमरि नुपी की लिटरेसी रेट हेना वांग न होनब मथौ ताय हैना चीफ मिनिस्टर इबोब फोंदोकरे थौपाल म्युनिसिपल काउंसिल कोनम मफम सिंह काउंसिल लुचिंगलगा लैतलाइर सिंह हक मत लहना बीजेपी मणिपुर प्रदेश ना मराल सिरकली अमसुंग ओजा सना जाउबा मेमोरियल लेक्चर दा चार्ल्स डार्विन की मसु सुथांग प्रोफेसर फेलिक्स पारेल ना ह्यूमन राइट्स की मतंगा लेक्चर दिखे